salo montri bokhorok narendra modi Gujrat ni Ahmedabad Sabarmati twima ni saka o Atal seto no phiyokgwi rewika kwcham montri bokhorok Atal Bihari Vajpayee ni mung bai narwkjak o bridge ni mung luku ni himwi thanglaisu khwlaina bagwi ni o bridge no swnamjak khanai saka bicycle bai thanglaisu khwlaina ni no a bridge tei laisui manana khanai saimankha malkhung ni chubachu naharia wino luku Sabarmati twima no laisui manai koktama saimankha bebagwi 2600 metric ton steel ni pipe bridge ni samongo thepajaka 300 meter kolok 14 meter kochuk o bridge